w'ijambo twasigiwe na sogokuru, umurage w'ijambo twasigiwe na sogokuru. Iminsi icanyeho ingabo za leta ya Congo FARDC zikomeje ibikorwa bigayitse mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe zibasira ubwoko bumwe bw'abanyamurenge. Izi ngabo za FARDC akaba arizo zitiza umurindi abarwanyi ba Mai Mai, Red Tabara, FNL na Forebu bava mu gihugu c'u Burundi. Izi ngabo za FARDC zishirwa mu majwi n'abaturage b'aka karere k'imisozi ya Minembwe kuba arizo zitiza umurindi aba barwanyi bagasenyera abanyamurenge ndetse bakanyaga n'amatungo yabo. Byagiye bivugwa kenshi yuko izi ngabo za FARDC zafunguje amasoko hagara muri za Mibunda maze zishirikira Mai Mai kunyaga ndetse bakagurisha bakaza no kugabana. Izi ngabo kandi ziherutse kurasa ku badamu bari bagiye gushaka ibyo kurya by'abana. Kuri riposho rishize habaye igitangaza aho izi ngabo zarashe amabomba ndetse n'amasasu menshi zirasa abadamu bari bagiye gushaka ibyo bagaburira abana babo. Nyuma yo kuraswa amasasu menshi ndetse n'amabombe, aba babyeyi umwe muri bo yikubise hasi agwa igihumure. Radio Murage yaganiriye n'umwe mu babyeyi bari kumwe n'uyu mugenzi wabo, abasha kuduhamiriza yuko uwo mubyeyi izi ngabo za leta zamufashe zimujana mu ikayabo irimo ingabo za FARDC ndetse n'umutwe wa Mai Mai ifatanyije na Red Tabara, biza kuvugwa yuko uyu mudamu yabashe gufatwa ku mbaraga. Ariko kandi kubw'amahirwe uyu mudamu yaje kurekurwa abifashijwemo na polisi y'igihugu ndetse na MONUSCO. Este tubwira amakuru ari ku Kabingo kuri none, guhera ejo harumvikanye amasasu n'uyu munsi humvikanye amasasu. Icyo gitero mwaba mwarabonye ku Kabingo cyangwa abari kurasa ayo masasu baba ari bande? Murakoze kumbaza icyo kibazo. Ni igitangaza twabonye mu isi, twabonye ibintu tutarabaho kuva tubayeho. Turi Abanyakabingo, twaratewe ingenzi zitabarika, duhunga ariko ubu noneho aho bigeze ko turahunga leta. Ayo masasu mwumvise n'amakompora mwumvise ni leta yayo turasa, ko turaja kuzana ibyo kurya bakaturasa, bamara kuturasa bakinjira mu basahuye ibyo kurya babimaze, basahuye ibintu byose babimaze. Aho turi turahagorewe, ntitugira isahani, ntitugira igikombe, ntitugira isafuriya, ntitugira ibyo kurya. Umuntu ukaraseruka bakaba barakurashe. Igitangaza cabaye kino none ko barabarasa bishingikirije iki? Niye mpamvu bavuga yo kurasa abaturage? Noneho nguko baratasa ngo turi gumina, tituzi aho umugore yigeze kurwana igisoda ko baratwita bagumina, ko ducabuka. Nta mugore uja mu nkwi, nta mugore uvoma. Aho turi niho tugorewe, twishwe n'inzara. None mu karere ka Kabingo hari izagumina ziriyo? Nta nimwe, nta yane higeze. Karere ka Kabingo karimo Mayi, abasirikare n'Amayi bari kumwe, baricaranye ko barasangira, ko barasabana kabisi n'agahiye. Nta wundi muntu uri mu Kabingo, ni Mayi n'abasirikare gusa. Biravuga ko hari umugore wababaye viole. Igitangaza ni kintu gitondo none, uwo mugore agiye kuzana ibyo kurya, baramurasa ngo bamurasa yikubita hasi. Kujya yikubita hasi, iba hati sasu ntiyamufata, baramufata bamukorera viole. Bamara kumukorera viole bamuzana mwika ngo bamayi basamukorera viole. Kandi iyo kayuzuyemo bamayi rimwe abasirikare batarenze 10, ariko gusa nikaya bamayi bavanze na guverinoma ko barasangira ibintu byose. Nuko gusa ko baratwirukana ngo dufate ibiryo mu byo bibi byabona bamayi. None cyo kibazo dufite, twahumiwe amahanga ni mudutabare. None mwabwiye leta ko uwo mugore yabaye viole, niki leta yabasubije hano madeni? Iyo leta se turayibwira gute? Gitenge ni nkaho tuma abasirikare biwe kuza kuturasa no kudukorera viole. None se turakuza kuri Gitenge ngo umusoda wawe yakoreye umugore viole ari wo wamutumye. Ngaho mbwiso kibazo nawe niba ugisubiza, niba colonel yatumye umutungo uje gukora abagore viole, ubabuze kuzana ibiryo byabo. Numara se mbwira ngo ibintu bankora ni bika ari wabigukorera. Ubu ukuvuga ngo nta mutura gusigaye kuri Kabingo yose. Kabingo habe numwe usibye gusa kuko abantu bagiye kwishwa n'inzara n'imbeho. Muri make turi ku misozi tugira ahantu turi. None niki musaba leta kuri none komine ya Minembwe, burugumestre na polisi ya hano Minembwe, niki mwayisaba kugira ngo bafashe ndetse na MONUSCO? MONUSCO icyo dufasha na burugumestre na majoro wa polisi nibadukurira abasirikare nimba bafite ubwo bushobozi, bahe babona hari inzego bobikoraho, badukurire Gitenge na mugenzi we colonel n'ingabo zabo zose zibaha, kuko nizo zidutesheje. Imigambi yabo niyo kumara abaturage, ntabwo baje kurwanya Mai Mai, baje kurusha abaturage. Aho mwifuza mu bana ni bande? Abo twifuza nibo leta ibazi, niyo bavuga twe ntabwo tuzi. Murakoze cyane. W'ijambo twasigiwe